Nama saya Isai. Seperti nama channel YouTube saya, Isai Fishing. Channel ini adalah tentang kehidupan keluarga kami sehari-hari saat mencari ikan di sungai di Kalimantan. Untuk lauk pauk makan kami memenuhi kebutuhan lauk pauk kami dengan cara tradisional: memancing, menjaring, memerangkap ikan. Mohon like, share, subscribe, dan komen. Terima kasih telah mendukung channel saya untuk berkembang.